Kalau casi dia nak nak solo, saya ni bagi semua buah, sesuatu itu mau bagi semua casi. Ya. Ne fengo fiera ngale wasengi male 51. Ya ona sila mai Samoa ile. Tulanga wa yai tato kama moe ile. Poloketi le ole. Tasi balu miliona le kama tu mai malo mo. Mo sila fia ole tasi balu miliona. Ole fa umai no poloketi ole pa ingatal wifi le mo manna tu. Ya Itumalo pala mitolo. Afio mai, oleh pasal mai mai kalau mau tu mai nak tu faila kalau betul, ayo lupa ma losui. Ya lawa from tu mai le tupelna, ya ofia itu no tupelna, ya le terus full 2 miliona faila na, falau lo ane el tato malo fa be, tu fatu fail selalu mas full all back to school. Ai pea ona pafonga fo e mai mo mai sauna ngale finga le lipani mia ya ole a tatia se ia mai al palota tu malo ia le fia palota lights le ne te ua fa pea ua ave masiala fa tosina ya a olo a ngava ai si poloketi sa au mai ile pa inga talwaia ile I fa tau uina ya nga ya tulip sa swani le that's just 1 miliona fa tau wai oh le si swing a fo ya wale saini ta ilua ta itolu Itumalo lewa tangtanga mai ta tu tunu saini Itumalo e lima sutasi fast food valu Itumalo yo saini le so tolu lo fa ya betan noanga ila tai mineo no nisi o fa fitauli ama ma polokai la to polokets aole anga email malo taeao ni na usis na marta to tunu si palmiel fiongal min sta to pe ya molpola na rosa ya fa pe foi le lo ya silial tanto malo ya le yanga ya maunga precious chang ya awa foi fa mo moile ya sainia ya tupe nei tu na tu mo Itumalo e ai nei me wasui tono tu la fono ne pe ona sauno e ai maunga o te loe na mawasana atuanga pe fa pe mawasa tatu pe pale la ngale sa ili atu ya ile o mai se pe pa mo matou le media pe na Itumalo le wa ave ai sa ili nei ya on te tilo le po asui na fo ya wa ye el tulanga fo yo le fatula fonoina ai paule tulanga tawa le ufa manino e le fianga le lipa le mia taeao ni ya le wa ya sa no manino ai le tulanga fo le
E Itumalo lai le i o mai ala toli poti lua sifuli mai Itumalo le i o mai ala toli poti so mai e tatu isi ala tau e sifo so fa manatu atu i tatu o whainga luenga ia lava pale mai pe i tatu o aunga mo le whamlau mai ino whainga whaavaya mo le tuwhaina tatu se lau le pasifulu ta ua lea fiu mai tatu o whainga luenga ia mai fiu tatu komiti Pela tulanga na le whai e malo swinga e tulafono. Ina ia mawhai o na whatuma wina pea. O le property al malo le ia tupe umai tu ina tu i tu ai tu malo. Ia e whai le isi tulanga le whai loa mai maunga e pe o le mawhai o na tau fia. Seize le fund. Ia pea manatu le malo o tilo atu a ieni tulanga whai e wa whale tonu. E mawhai ai o na tau fia tu le malo le talaina i tu o Seileni. Ia, o te loa lewa i le tulanga o le sainia o tatou marienga, pe o na ienta e o nei. Ia, e umi fo le process lea, saingin marienga whaakari e lava le ofisa ni tanga luenga tupe. Ia, ai o se taimi fo i Samoa na mawatule se tatou fo tatanoanga ma le minsta o tina matamaitai o loo ia i tonu i lalo le tatou Poloketi lenei. Ina ia mawhai o na maua mai se pamtalanga fo i tusai o le tatou process lea. Ine umi e whaatali ai ia na waiei ia tūlanga whapenai a watu i ia o le mtanga luenga o tupe ia o na awe loa le tonu tustupe. Ia awale talaina i nuuma e Itumalo. Ai lo wala lava whanga salonga le whasaininga. Pe o na tūlau ina mai e whionga ia unasa o le sui o le matanga luenga le neo tina matamaitai. Ia lalo le tatou Poloketi lenei. Lea ua uma le tasi miliona o le tasi miliona lea ua saini le so. A o yuni po iulai pe amai tonu ia li potia. Itumalo te tas ia na lua tulole o 2 miliona le na pa pena na fala ro mai le fainga mano fo to tele pa ia male malo se tanto tunu pa mai nei taeao e nei fai ona sainia lato Poloketi ona ole e awai i Itumalo te tasi o latu te fono a pea foi te fono le te fono foi e so fatas te fono matsui ya oisi Itumalo e tasi ale te fono na fai pule la tula te minni ele se koe fiang fongo ale wasangi Poloketi ia manola ko na sai ala tau e sifo ia fiu mai to sui ala tau e sifo le upana au mo le whasainia. Dato Itumalo ai tai pasal no tuo
o tulanga na leo lo ia taeao Samoa tu sai fo i ole Sainigalima e pe ona malawai ia Itumalo e fast full valu leo ko sai taeao ina i mawhai ona Sainia ia lato Poloketi o le tasi malawali miliona tala wa fo ia lato Atina'e i Itumalo te tasi so tātou tunu. Manatu ia le whakau mai i sa tātou live ia e mese fo ngalwenga mo ni taeao. Ma wa se whapoponga fo i pe a whapea ia i se isi tulanga e wala awa i tātou ele malo ia awa fo i ia le whaamalo na maina ina ia manino so tātou tunu. E mese fo i nisi o meo le ati supuri so tātou tunu. Ia i lenei fo i tau amatai o le tau sanga o tātou o mai lona masina lona lua lenei. Manu ia tele whea mga luenga le awhianga i so tātou tunu Samoa. Manu ia fo ia tiu te mawhaiva i ngā luenga te itasi o frisa. Mai se so tātou o tunu u ia tunu mau lo mwhai ana mai moa i lunga le live le radio Samoa mo le taimi nei. Ia, o lilo mai awa maina lenei mai le matanga luenga lenei o tinam te mai tai le maota o toa sana masina i songi nei. Manu ia tele le aso tō whasai fua.